Da·ode government college-omangba jean science-ko ra·na am·enga ba commerce-ko ra·na am·enga dakgiparangnade percentage batgipakosa ra·ririkaia. Uasan ong·aigijandiba da·o jene tene pass ka·giparang donga, third division-o. Iarang ichiba man·ja, ichiba man·ja, unoba man·ja dakemang man·chipsranggijagipa donga. Ianode last man·genkon ine chanchiachim, ino mangmangba man·nikjajok inggipa student-rangba donga. Iarangni future-ara mai ong·gen? Maina dakode iakora pass ka·atsranga? Third division-ko admission on·na sikjaode, third division-ko pass-an ka·atsrangnabe. Second-oni ra·srangaibo ine ade basakora chanchi man·pila. Bisongni future-an dongangpilja, mamung daknan man·jaenga. Haida.